cubetas. Pues sí, ¿no? Bueno, primero necesitamos abrirlo. Lo vimos que cuidado. Cállate, esclavo. ¿Por qué no hablas? Ahí está. Ahí está, ahí está, ahí está. Ok, ya que lo abrimos, lo ponemos en el microondas. Abrimos y lo ponemos. Pip, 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 pip. Sí, sí. Bueno, después de eso, vamos a por una cubeta. Quítate, Pedro. Abrimos la puerta y agarramos la cubeta. Ok, después de eso esperaremos a que termine el tiempo del microondas. Y tiramos la basura a la basura. Bueno, después de eso esperamos. Y hacemos mi-wink. Bueno, faltan 10 segundos. Tenemos que tener cuidado porque es un poco caliente, pero yo soy macho, no como mi esclavo. Déjalo. Ay, pero no lo toques, está caliente. Cállate, esclavo. Yo lo toco porque soy macho. Está caliente. Cállate, cállate, esclavo. Cállate, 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 cállate. Lo ponemos y lo abrimos. Lo ponemos en la cubeta. Ay, lo ponemos en la cubeta. Ok, bueno, eso es todo por hoy, chicos. Espero que les haya gustado este tutorial. Nos vemos a la próxima. Adiós.